ទេសនិកជនជាទីស្នាហាកម្មវិធីព័ត៌មានថ្ងៃនេះរួមមានដំណឹងជាអាចបង្កលក្ខណៈល្អបំផុតសម្រាប់យុវកុមារពិនិត្យសង្កេតការងារកម្មាភិបាលចំពោះក្រសួងសុខាភិបាល កកករដូវប្រមូលផលបង្កងពង្រីកកសិដ្ឋានកាហ្វេស្ថិរភាពទេសនិកជនជាទីមេត្រីឱកាសអនុស្សាវរីយ៍78ឆ្នាំបដិវត្តន៍ខែសីហានិងបញ្ជាថ្ងៃទី2កញ្ញា កសិកម្មបានប្រជាជនបានចាត់តាំងកម្មវិធីសិល្បៈពិសេសមានឈ្មោះថារស្មីបាឌិនលោកប្រធានរដ្ឋសភាវឹងដិនហ៊ុយអតីតប្រធានរដ្ឋសភាងឿនសិនហុងបានអញ្ជើញចូលរួមជាកិត្តិយសតែបានសម្រាប់យ៉ាងសម្បូរបែបកម្មវិធីបានសម្ដែងនៅកម្លាំងឆន្ទៈខ្លាំងក្លានៃបណ្ដាខែឆ្នាំបានអាចណាបំភ្លេចបានអះអាងទីតាំងនិងកម្លាំងដ៏អស្ចារ្យតម្លៃប្រវត្តិសាស្ត្ររបស់បដិវត្តន៍ខែសីហា នឹងបញ្ជាថ្ងៃទី2កញ្ញាទូតនាយកទូតធំធេងរបស់បកកុម្មុយនីស្តវៀតណាមនិងលោកប្រធានហូជីមិញសម្ដែងការដឹងគុណអ្នកជំនាន់មុនក្នុងបបប្រហែតតស៊ូរំដោះជាតិកសាងការពារមាតុប្រទេសតាមរយៈបណ្ដាបទចម្រៀងជាអមតៈកម្មវិធីបានធ្វើឲ្យផលផុសស្មារតីសាមគ្គីរបស់ទូតទាំងប្រជាជាតិបំពាក់បំពន់ស្មារតីស្នេហាជាតិបង្កើនទំនុកចិត្តរបស់ប្រជាជនចំពោះការដឹកនាំរបស់បក ដើម្បីកសាងប្រទេសវៀតណាមកាន់តែធូរធារស្រស់ស្អាតដោយក្តីប្រាថ្នារបស់អ៊ុំហូចូលរួមក្នុងពិធីជួបជុំគណៈប្រតិភូក្មួយឆ្លាតអ៊ុំហូខេត្តបិនយឿងលោកស្រីអនុប្រធានរដ្ឋវ៉ាធីអិនស៊ុងបានបញ្ជាក់ថាបរដ្ឋនិងប្រជាជនតែងតែចាប់អារម្មណ៍ពិសេសនិងផ្ដល់ប្រភពធនធានឲ្យការថែទាំការពារនិងអប់រំកុមារ លោកស្រីអនុប្រធានរដ្ឋវ៉ាធីអិនស៊ុងសំណូមពរខេត្តបិនយឿងបន្តការចាប់អារម្មណ៍បង្កលក្ខណៈល្អបំផុតដើម្បីគិតអានឲ្យកុមារបន្តការបណ្ដាក់ទុនកសាងរចនាប័ទ្មអប់រំសុខាភិបាលវប្បធម៌ទីធ្លាលេងកំសាន្តដើម្បីប្អូនៗបានរៀនសូត្រលុតដំចាប់អារម្មណ៍ថែមទៀតដល់កូនក្មួយរបស់ពលករដែលមកពីភូមិភាគផ្សេងកុមារនៅបណ្ដាមណ្ឌលឧស្សាហកម្មតំបន់ឆ្ងាយអេសរយ៉ាល់តំបន់លំបាកដើម្បីមិនទុកឲ្យមានអ្នកណាត្រូវន
ស្ថាប័នស្ថាវនាកម្មរដ្ឋបានចាត់តាំងពិធីចុះហត្ថលេខាគប់សំការងាររវាងស្ថាប័នស្ថាវនាកម្មរដ្ឋជាមួយអាចារ្យត្រីក្រុមប្រឹក្សាប្រជាជនគណៈកម្មាធិការប្រជាជនបណ្ដាខេត្តក្រុងភាគកណ្ដាល ក្នុងសន្និបាតលើកនេះយោបល់ទាំងឡាយសុទ្ធតែឯកភាពចាត់ទុកថាស្ថាបនកម្មរដ្ឋគឺជាឧបករណ៍សំខាន់មួយដើម្បីឃ្លាំមើលការគ្រប់គ្រងថវិកាទ្រព្យសម្បត្តិសាធារណៈនិងជាឧបករណ៍ដើម្បីរើឃើញបង្ការទប់ស្កាត់អំពើពុករលួយអសកម្មហេតុនេះសកម្មភាពស្ថាបនកម្មត្រូវតែមានការគ្រប់សំស៊ីសង្វាក់របស់គណៈផ្នែកគ្រប់លំដាប់ថ្នាក់និងបណ្ដាអង្គភាពពាក់ព័ន្ធដើម្បីសម្រេចប្រសិទ្ធភាពខ្ពស់យោបល់ទាំងឡាយចាត់ទ
phiếp chết tạng rô bọc phù mì phía. Bởi tầng, tạng đạo đơ tờ vinh tờ mốc âm phí mô kiếm niên, đâm bách ca thơ sa và nạ cam xâm rạch bà sát tờ phiếp thaym tiết. Lúc này dụng rộp mình trầy phạm mình chính, bàn xâm đông bộ bàn đá cổ xuống đường xa bàn bẹp bón, thuê ca phí nịch mộc vinh sẵn lớn đường sọc sai ăn ủ bọt cô nịch dụng ai chùm đôi bí xế. Ở con chúa, nẹ sẵn trìu vật kia xa, nâng bà chê ca phí chìa. Xâm đông bộ ní, bàn lúc này dụng rộp mình trầy đặc chính, bè đáy lạc biểu bốt rộp bàn đá nẹ vật kia xa, nơi miên công rật tiếp. Tụ bấy, bạc nâng rốt, bàn đặc chính cô nịch dụng ai chìa chẳng, ông bì ca chùm đuối ở nẹ vật kia xa hơi cọ đời. Sắp ngày, bà bè bọt ở cầm mạc địa bàn nơi dô chuộng, nơi dô chức, nơi vị trí sản phân tu vật chìa cá sĩ cắm, nơi miên cầm bật tiệp. Tùa giang bè bọt rộp bọc cầm mạc địa bàn bà đỉnh nhá tớp chênh xa lá, cơ bê tù tọt bà thiên nhiên rạp rốn nâng xa huyp xem tiết, cứ nâng xa tay bà hai chiếc bây liền đông mà nệm tay bà nọ. Xôm xua thà, bà chậm nốt bây liền đóng. Tớ ai cổ bàn tế, tớ ai cả xa bàn chìa bộ phép bà cổ đầy chìa mùi cổ xa, bà bôn côn, bà tê xảm bánh, mặt chụp ái. Kịch an ôi côn tờ riêng sốt bà đề tế.
chúm chặt tục tha, mình ách nà tê. Mình còn tại chúm bút nẹ tớp tại chênh xà la tê, cầm rách bia vót ở bắt thân ạ bận đất bật thiết xa, có bán trâm tại bà hai trăm liệt đông mùi khai đầy. Nẹ sẵn chìa chọn khu bút, đồ chìa sát ra chá rốn, cứ bị bật buồn liên đào đập bay liên đông mùi khai, mà giang tiết tâm chân tạc ca thamấy. Âm phí phía mạch chạc ca nâng tổ tổ bẩn túc lượt ánh, khăn đồng bật áo mùa lực thanh xa rào chí yếu, cầm rách bia vọt xâm rạp nẹ bật thịa xa, cầm bông thò cho xôn xâm, nâng vật chìa thanh chạy chả ấn, tổ tổ bàn bia vọt bẹc cảnh đá, chấm đuôn kera bình nút rụp bình chô chấm môn thạp vi ca rốt, xâm rạp bật đoàn oi phía rực cách vật thịa xa bạch chạc vật chìa. Khăn đồng bê phía rực cách vật thịa xa bạch chạc vật chìa, bê khá miên, bê khá miên. Nhạc là miền, nhạc là khuyên. Bạn bia vọt tiếp, khuyên bạn bắt đầu chụp nội bản thêm hết ní. Nhạc chạy chẳng, mình chưa cho khả năng vì sai vật thiết xa bạn chạy về chia lời. Kịch đời lại tại nơi vị trí thân vật thiết xa nâng bạn chạy về chia Việt Nam. Sắp ba mắt nhạc vật thiết xa về khuyên mơ tài chiên xăm sắp hiệu rồi bần nộ. Nên nê ca hô chết bạch nhá, mười thái cảnh ta thương thương ngô, bởi ấy nâng bạch tế cáo dân tạc ca âm phí, ca ổ bạch thâm bạch đá ạ thạc bạch sẵn chí rêu bạch thiết xa, cư tử lý chiêng, kê xong bia vọt khắc phô chiêng chả đàn đòn. Bạch sân bà chặt tục bạch thiết xa bạch chạc tế chia cùng lưu, nê ca âm phí vọt rô bạc Việt Nam, cư bạch đá nẹc thua sạc ca mập hiếp khăn ông vi say ní, vi xe cư nẹc bạch thiết xa trang tài tổ tù bàn ca chùm nối giang xạ xong. Chấp bắp bột thịt sa, bạch chạc vịt chia cho năm pì bòn đập bấy. Ban cầm đặt âm pì đập bao chấm nồi pì xe, oi bạch đá, nẹt bột thịt sa, phần này tầm khánh. Nẹt bột thịt sa, rập rồng, pì ra cây tầm khánh thân nhiệt. Nương bạch đá, nẹt bột thịt sa, vịt mềm. Miền là tập hiệp khổ. Phần tai, một tòa bên đi, đôi chia, mình toàn miền nẹt bột thịt sa ná. Ban tự tu đập bao chấm nồi đi nơi lấy. Đời xa, nơi chọc chùm vẹn chùm mùi bật đá sẽ kết đầy cầm nát nơi chấp bạc ai tiết. Hết ní, nẹ vật thiết xa chỉ trở ấn, kể bì mong xa rào chơi vật thiết xa, nơi trân thơ ca kháng kể tiết đảm bây kịch an chư vật hiệp. Tò tên ní xông anh chương tiện xin kỳ chấn, tạm đàn bọt đồ miên xông khăn mùi chùm nuôn. Cho rừng chẳng áo ca khăn ông sân đề bạp sắp xa xe kết xa rạch chất bình sẵn kết rập bác gà rìa này để dơ bài. Âm phí kháng ghi kâm mạp hiệp bà chẳng bước kênh nạc kâm mạch ca cách ca bạc đi cửa xuống sau khám hiệp bà. Lớp ớt đào sân đại ách liên cường. Sắp mạch chất gà rìa này để dơ bài. Ác thị ca ạc kết năng cao rập thang để dơ bài con tòa bà dư chân Việt Nam. Vì đầm lạc vô chẳng bước kháng ghi bình sẵn kết khu luân ách r tình tâm nơi ca lực lăng đã tập hợp đại dòng rạch bàn, rõ bác ca cả bàn từ tù school, nơi chùm nói đã nâu phiếp khoa chân lá tôn xoài. Đã mấy thị niệm của nợ phiếp ca bình đất sẵn kết, lô có đâm sẵn ách liên cường xâm nông bố của râm bình đất sẵn kết, nâng kỳ nạc ca mạch ca cách ca bạc cơ rô xuông sắp khá bị bàn. Sắp xa áp bàn chơi rơi xâm nông bố rõ bác ca rìa lai này dấu bài, lô cầm bố smart day ti tiên nợ xoay ti tiên, hai chặt tục ní chìa bê làm bê xâm lăng mục vinh. Nà là tập hợp bàm chú nằm ảnh đồng hóa sạch đê xâm rạch lệch mà phê bởi mùi, rõ bác mẹ châm âm phi ngang nghe cam mạp hiệp bàn. Lúc ở bạn đi dựa ra một rầy lên bên khái, bạn thơ ca chung mời bạn đã cửa xuống phần ảnh ẩm phí càng phát đo tuân thay vì ca mà chấm. Xâm rạp ca nghĩa bằng ca, tập sát ra thân ẩm phía bạn đấy nơi đọc bán về rượu tuần lê cổ lóng. Bạn đã khai tâm bán phần ẩm phía kháng chớn nâng tài nguyện. Cửa xuống phần ảnh càng lại, bạn đi ca ẩm phí bên chi chung mô ca nghĩa để bảo bác thay vì ca bằng ca xâm rạp đọc sát ra thân ẩm phía bạn đấy trang tuần lê. Xâm mốt nơi đọc bay khai cửa ông về rượu tuần lê cổ lóng. Tạm cả bệnh đất bọc quýnh hợp bác cơ rớt xuống cả sĩ cam nước áp hiệu vọt chuẩn đập bắt. Ôi đăng thà sắp tháng ngày ní, nơi bàm khách cơ rung đập ăn về rượp tân liêu của lóng. Có đôi chiếc cần lấy môi chùm nốn, nơi tay bắt nâng tay nguyến. Nơi miên cần lấy chìa chở đến, miên nâng nề cả bắt đầy thương thương ngố. Ai bằng có ăn tả rái, đó là dù chí vứt nâng trọp sắp bắt bởi chìa chuẩn. Hết ní, lúc ở bạc này dựa ra một trí, xâm nông bố cơ sông phần này nâng phù mệt phía tặng lái. Trời tài chấp ai cập hiếp âm bi vị thi xa, bông kết bên chi chmô cùng rốn. Ôi trời tàm chấp áp cầm nát âm bi thập về cà rốt, nâng bằng cá tập sát cửu thăm mà chết. Anh nộp vọt trời tàm cây chẳng ổn ca rồi bắt đi dựa ra một trí. Thế ní trời tàm lẹ ca bởi một đấm, ôi cần lấy xâm khăn. Thế ní xâm rách miên bà rốt tập hiếp chả sợ đền. Các sẽ có nơi tam đồng bán vi riêng tuần đề cụ lắm. Công phúng tay trên cho đời promote phát bằng con. Tụ bấy đâm lại bằng con cho năm ní ban quạt xâm cầu tha tiệm chiên đồng nà bê cho năm tới cái đấy. Bọn tay nơi tam ấn đồn bằng con và giác các promote phát xanh phụ bố khăn nà. Tỏ tình ní chơi ca quạt xâm cầu rồi bắt rộng nạc dục bọn đồng miến nơi khét bạc liều. Nơi tí nít mùi chân em ca sĩ ca trên châm bằng con bí ở rực đời, tăng phí bê trên châm rồi hốt đau bê bởi một phát bà hẹn bởi mùi khai.
Mà chú bán đầm này bằng cao bị đập rằm, đoàn xe xa các bạn 1 kg bán chú môn tinh đoàn đầm lạnh 100 bò đồng. Bằng cao đập bạch các bạn 1 kg, trả lập lần thứ bán tinh đoàn đầm lạnh 100 bò đồng. Mà chú môn khăn mùi hạch ta trên châm bằng cao, bà rì mạng đập hoạt bằng cao bị bầm bì rơi đoàn 100 kg bằng cao bị đầy chấp hồn. Đây mùi hạch ta, rồi bê tu toa chậm lại rì khơi, mì mì nơi chậm lại bì mập hình ở 30 liền đồng. Đồng này nít bà priếp nâng cao bì chân năm tứ, mì mì nơi tay chậm lại bàn chiêng bè cản đàn. Bàn tay bà tư mực vinh chân năm nít bằng con bàn phòl, tập mì mì cậu trị ơn nạ đài. Tôi dốt tự chậm nấn, đâm bấy đầy miên phục lập bắp, miên chi chiết, bồm chậm môi nút công chặt chết bốn, bằng hột bấy, đâm bấy, rốt đời cao, sợi nâng lọ chiêng. Đức này hơi, bạn đã cho năm chị chị ní, nơi còn đang chị chả nơi đâm bán vì riêng tình lê cụ lắm. Bọn bộ ôn cả sẽ có, mình phá lật rõ đời tí bấy, rư hai tha, rõ đời rõ hơi lấy, đâm bây tốt sáy tôi tôi tích chung nình. Tôi chia sắp thay đâm lại sáy nơi vì riêng tình lê cụ lắm, công bốn tay cân khăn, bọn tay có mình đang tha rõ đời tí bấy cho năm ní, đâm lại sáy giang nà tê. Đức này hơi, bọn bộ ôn cả sẽ có chị chả bàn bùm bùm khía tục vì tùm nế, đâm bây tôi tôi dốt tích chung nình. នេះជាប្រទេសដីស្រែកំពុងរងចាំទឹកចំនួនរបស់កសិករចម្រុះសហគមន៍សេវាកសិកម្មភូថុនអាស្រុកខងងើកសិករទីនេះចំនួនដើមប្រភពទឹកចំនួនមានច្រើនឆ្នាំដែលមិនផលិតរដូវទី3បានជាយល់ច្បាស់ផលប្រយោជន៍នៃដំណោះស្រ័យនេះយកប្រទេសរបស់ប្រជាជននិងសមាជិកដើម្បីមើលតើមានឯកភាពធ្វើរដូវទី3ដែរឬទេគឺមានច្រើនឆ្នាំបន្តបន្តយកយោបល់តែប្រជាជនមិនឯកភាព ដោយសារប្រជាជនត្រូវការជីជាតិផលិតបាបពេលទឹកស្រកចុះគឺជីជាតិក្នុងដីយ៉ាងច្រើនពេលនោះកសិករកាត់បន្ថយបានទី1គឺដង្កូវជំងឺទី2ទៀតកាត់បន្ថយបានការប្រើប្រាស់ថ្នាំជីរីឯនេះជាផ្ទៃដីស្រែទុកចោលទំនេរដើម្បីទទួលទឹកចំនួនរបស់សហគមន៍កសិកម្មអង្គភូមិស្រុកថាន់បិនពេលឃើញដំណីស្រូវរដូវនេះស្ថិតនៅកម្រិតខ្ពស់ កសិករមានសំណុំពោសហគមន៍ឲ្យផលិតរដូវទី3ប៉ុន្តែពេលគិតមកចាត់វិញទុកវាស្រែទំនេរនៅតែមានផលប្រយោជន៍ច្រើនគឺអាចចិញ្ចឹមជលផលបន្ថយសោះហុយផលិតហើយសំខាន់បំផុតគឺបង្កើនទិន្នផលស្រូវឲ្យរដូវក្រោយរដូវទី3គឺតម្លៃមិនជាក់ទេវាឡើងចុះមិនទៀងទាត់យើងមិនដឹងមុនបានម្ល៉េះហើយយើងបង្ហូតទឹកចំនួនដើម្បីទទួលជីជាតិ ដើម្បីកាត់បន្ថយការប្រជីសហគមន៍ក៏មានបោះស្រាយដែរខ្ញុំយល់ព្រមរយភាគរយតាមដំណាងផ្នែកកសិកម្មខេត្តដំថាក្នុងរដូវទី3ឆ្នាំ2023ឬនៅហៅថារដូវរហើយឆ្នាំនេះផ្ទៃដីចុះពូជបានភូមិភាគចុះឈ្មោះជិត116ហិកតានេះជាតំបន់បានវិដំណ័យថាសុវត្ថិភាពក្រៅពីនោះនៅមានផ្ទៃដីជាកំណត់ដែលទុកទំនេរដើម្បីទទួលយកទឹកចំនួននៅមានកៅ6.7តាគឺយើងទុកទទួលយកទឹកចំនួនបងប្អូនបានស្ម័គ្រចិត្តទី1គឺមានត្រីច្រើនតម្លៃនៃការទុកទទួលទឹកចំនួនគឺល្អជាងផលិតស្រូវទៀតតម្លៃស្រូវសប្តាហ៍នេះគឺសែនទៀងទៀងចំពោះមីមីកសិករប៉ុន្តែដើម្បីធ្វើត្រូវតាមផែនការផលិតរួមរបស់ខេត្តធានាផលិតរដូវទី3ក្នុងលក្ខណៈសុវត្ថិភាពកសិករដំថាបនៅតែត្រៀមទទួលយកទឹក នេះជាឱកាសដើម្បីកសិករបង្កើនកម្រិតជីជាតិឲ្យដីកម្ចាត់ពន្លកជំងឺទាញយកបន្ថែមប្រភពជលផលក្នុងទឹកបង្កើនប្រសិទ្ធភាពសេដ្ឋកិច្ចក្នុងរយៈពេលយូរអង្វែងដើម្បីរួមចំណែកស្ដារឡើងវិញប្រព័ន្ធជីវដ្ឋានការពារបរិស្ថានគឺស្បថ្ងៃកសិករវិក្មេងជាច្រើននៅទីងឿងបានអនុវត្តវិធីធ្វើថ្មីក្នុងការបបកម្មកសាងទម្រង់កសិដ្ឋានកាហ្វេតាមខ្នាតសេរីរៀងជារៀបរៀប បានចាត់ទុកជាវិធីដើម្បីទប់ស្កាត់ផលប៉ះពាល់ដល់បរិស្ថានតាំងពីនោះធ្វើឲ្យផ្លាស់ប្ដូរគំនិតគិតគូរនិងវិធានវប្បកម្មជាជំហានជំហានបើកជាងទម្រង់ផលិតកាហ្វេគុណភាពខ្ពស់នាំយកដើមកាហ្វេវិលមកជាមួយធម្មជាតិដំណើររឿងនៃខេត្តយ៉ាឡៃ ទុកស្មៅដោះក្នុងចំការដើម្បីអតិសុខមសាកការកាលក្នុងដីដើម្បីឲ្យដើមកាហ្វេលូតលាស់ធម្មតាមិនវិធីឆាយដោយការកាត់មែកដូចមុនទៀតជាការខុសឆ្គងក្នុងការវប្បកម្មកាហ្វេក្នុងកសិដ្ឋានទូលាយជា100ហិកតាស្រុកដាក់ដរខេត្តយ៉ាឡៃ ដោយវិធានវប្បកម្មតាមធម្មជាតិនេះបានជួយឲ្យកសិដ្ឋាននេះទទួលបានលិខិតទទួលស្គាល់សេរីរីករបស់ប្រទេសជាច្រើនលើពិភពលោក
Đam cà phê ta bài thỏa mà chia pra chi ạc tế sọ không chi vật xác sẽ rè riêng. Hai dưỡng thư vơ tam để khách tụ sọ Europa, Organic, Europa Americ, Chupon, Europe, ai phá lạc tập hóa Europa dưỡng. Hai dưỡng anh chương đại cụ nơ sọ cần lại lơ vì phục lô mô tì nì kê tế sọ nè. Hai kê khơi vị thiên dưỡng thư vơ trầm trường. Gọi cha bi chùm nội chất thư vơ ca sẽ cam chế rế cư kim phùng thủy. Dù vệ nà rì vệ kì mê ban chạc cho tì cổ rong U A vừa mới sau đó phun đầm bay áp hiệp các sự thang cà phê sẽ riêng. Chúng tôi không sử dụng. Dương khiếm mình prai chi kim sa hai pro chỉ mười nước cắt bằng thay pi mười chín năm tăng mười chín năm tp tiến dương khiếm phân đô bây giờ cà phê phân cà phê miền tây thang tăng pi vị thiên phân cà phê cồn hợp tiệp cứ dương khiếm ăn được qua bây giờ cà phê vui chiên đầm bay bằng coi trên cà phê cồn hợp tiệp. Trong tâm cao riêng sốt ạ được vật tầm rộng các sĩ cao vô chùm, tâm tư xe rê rịu nạc các sĩ thang chiếc bạc phê hạch ta ở bạc cửa xa, lâu hữu phước có tổ tốt ban đảm lại dân vua. Hướng của đáng đài là đi dân thuê tâm các sĩ cao xe rê rịu rừng vô chùm, miền đi thang cả xâm nọt ở bạc, đầm nạc cao ní nâng khai chìa bạc phục chi, rứa cọ vật thu thiệt nê đầm nạc cao xìm xê, nê dô rùm, sơ hơi đầm bay vi đi dô ai cà phê của nộp hiệu phú cư dàng tràn, chùm nôl bạc có chìa miền, hai khu vua chiên ca phản lạc thoa mặt à. Phạm đô vị thiên vật bạc cam đầm bay tục ai xin mạng đau thoa mặt à, đam đam chơ đầm bay thua chi bởi lục. Nơi dê thà, khi miên chìa mùa chiết kì mì sát ca sẽ cỡ vì khi miên cầm bông khắc khám xa mực vinh, nâng ca bia xung bộ bài bà bòn chi vật thà để đầm bọn vật thủ thiết cà phê Tây Nguyên. Cầm vị thi bọn đồng miên nếp bên nít chọc tay bần này. Xong thay lệnh ông đoàn quân chụp bước ca dục cho tục đặc tệ sản án, vì xâm đặc tệ sản cử chấn, group mấy chả thẳng.